tunjum chu ka fano mu hil to a dar som pakhat vela ri to a chuwan chanin lo thei lo in garon voice over dona mi lo she thiam do nya o amma saber chanin oil primer ka hmang dona hi pack cosmetic ani a mana nom em mai ro tan le enge I mai ro tan du thu sa mani a he thil hi mana tang to ka man to ni a thlasi ka phe chuanin ka du lut tu kani mana nuam lut tuk mai hi ti hnum chalut tu ka mom manzo hianin reilote minute reilote second reilote hi nga ya achan chu amum over kha in set ve ngai wangin o foundation man ngal chuk lo kha chaber foundation tan son pack kamang do na hi ka shade 3.3 ni a he thili full coverage ni am man nuam lu tuka I kamang rei to he po hi buring moza ka man zo na ni ve to drugstore foundation a chong ka du zong takani ama hi atuirir thabok se thlasi ka du zwala aman hi sangkhat atling lawa foundation chapol takani sangkhat man noi lama chuanin ka products man hawi link ka karonda zel de don o chanin I a blend nana kamani foundation brush po hi pack cosmetic thau nya he tili man nuam to pa enge mai foundation te ain thai rang noi lawa ain blend tha em amar chu a chang chuanin I sponge in I ka blend nan le chin ki in muteyem a chalutuk kalau la chuang de ule ka ngonga kan mang menge a hek lo lut tuka drop khat ka chuan min dai lo dewa drop ni hi chu lo tam de ule ka chan ka ngonga ka ta dral vel me don ni concealer a chan infallible ani a he concealer hi kadu bon le top hin me drugstore a chan a chaber ka tingam sak full coverage ni box siamo highlight nan ka mang don ani tuntum chu engma karong conceal don lawa chang contour po garanti don lawa machan chu enge I chun vela te man tura ka hisap ni wangin abe lo nan mo contour vel yan ke chu kain mu be deuh china chang zon at are nu yan mo so wangin kati over lo chin kati ve pon light te in kati chin mom di kyang kamit vel ki kan blend kwal vel ani ki kan tadral vela chan ten beauty blender in ka thwal lia uluk dewin di kyan a corrector lai chin te ka uluk dewin kan blend ta chumizo chuanin powder in kan bake don ni loose powder in Maybelline Fit Me loose powder ania hi kadu ain ka tong hilo zoi le deuh chin music hi katil lo thei si lo background arwak lutuk hi chana dik thei book si lawa boy thak ve deuh chin chang chan ka voice hi kalau ti ring de wang kan chong ring deuh nge tu na handar khat ari to sitting room a ke main dan ka chong char ni kan pale boy tein mutui to lutuk hey press powder ni a rimel ani a I amet thabon to alang var mama kitang kena var lo na taka chuan ki en ula kan noi chin ki mo alamet na lutuk foundation ka tikyan loose powder ka noi lo na china khanin press powder kyan foundation ka I ka blend ani o ka blend roll I powder ka noi eyebrow ka tilai chu karon tilang lo o ka tilang jing thawa chumdanga video hi atirei ve chin lutuka chang concealer la kai te kha ti kan kamit eyeshadow kan hoi na tura kan hoi zewa revolution soap pack stick ha I kami palette ka kamang do na I tunchum chu I soft purple glam kan ti do na wangin ama saber chuan pink dal deuh kamang ama se ai akai chata wangin alang tak me miniki
ataka chuanin arong hi adala akai chada wangin al atilang chiang a pigmentation hi chalu tukamom chuan dikhian I kan blend le loka blending hi wara cha eye makeup a chuan eye makeup patilang naldu mo voice over hi chu le lama chuan anuam lo soitur dang hi wang to ka ki akai dar ta atham ral ta ni chumom chanin adot le chuan purple duk kamang ta alang pink deu thoma se pink lawanya a purple la tikhan uluk dewing kan blend zela atlang sir in rina te ka tikhan kan blend zela ni uluk dewin chuanin tuna khen a ukduk kamang o anoi bera khen a ukduk kamanga kiki uluk dewin I kan mitshula kan zuk no yang o atilang taka atilang moy bok kiken gradient look apia anal lutuk sun setting spray in ka flat brush ka low spraya sanin itakyanin maroon color asenduk tlesep-sep kamang in muthem atleki duangin alaw lang chiang lawa akai chatte ringnen chuan wing kasyama tikhan eyeliner hi chu cha deuh yang katingai lawa kamitlang ko mazima wang yang kati changai law chuan mascara kyan kamit noi lampang ka kalawun noi do na ni chanin tuna bronzer kalaw mga bronzer po light dewin katya tlema kachal rong ka kamay inge alnena lawin antenan kazuti warm deta chanin kakhabenwai lai ka jawline hi contour chete kamang chan powder in tikyan ka bake le local loose powder in kikiri laude cha turani o chan blusher yanin a peach color kamanga highlighter yan Mars ka kamanga amoy lutuk highlighter hi mitate po mantay mashe thili leitur ka muzaw to law tlat may Amazon ate kanom to law reng sana turin siya tsam law shilya ruo saan tikyanin kalaw po ifaya nga ni sinakabake ka lip liner ayan Swiss Beauty ka mga aukan niya a nude color ani telbok nude brown nude tani berso lipstick ukamando na wangin a ukamanga ni sugar cosmetic ani hi hetili anal rap thak ani dani moy bontop vunrong ay tak anya tunalanda ng cha ki rong chu chan setting spray kalaw spray chan tian ti ka final look anita hindu zong te alaw ni chuang khongai takin like le subscribe kami lo me sak vele don ya o traffic